хан ю. Хьайоьлча дуьхьал дуьйна даха хиира суна, и накъост тешаме воций, кху чуьра цхьа гӀуллакх духу аравала юкъа гӀерташ вуй кхийтара со. И подтвердить дина-кх цо хӀинца. ХӀинца Чагатарках, дӀакхиберш санна, дӀакхеччахьана ваьлла-кх и, окху чохь цхьамма олуш хезара-кх суна, оцу Чагатарка чохь Сурхо, хӀун яц фамилия, Сурхо кху чу волчу демократический парти юкъа ду, шаьш бохуш вара-кх цхьа Сурхо и, хӀинца и вени видео чу чохь гучуваьлчахьана, печать тӀекхета-кх цунна, Дала дуьйна. Цхьа хилла тӀам тӀехь цхьа юкъаметтиг а вале, шина а вассаре юкъара дӀаволуш волу стаг муха хуьлу? И тайпа хета суна, и цхьаболу нах царна йора. Цхьаьллиг цкъа барт хир болуш ма бац, нохчий гӀуллакхахь и нах мел бу. Шина а агӀо, массо а канал шуьгахь бу уьш лелаш. И донос еш, долу доцу дуьйцуш. Барт хуьлу болу хӀума хир дац цаьрца. Дахьаро, чохь гучуваьлчахьана, тӀе а элира ас и. Со-м ца теша шайна лаахь, шайна хӀора дукха шайна ладогӀа дезахь, ца дезахь аьлла. Йохка, цхьацца каналаш чохь хезира суна цо дуьйцуш долу къамел, меттиг шеквелира суна дукха а дела. Шех вулкъом. Болх беш юкъа гӀерташ дукха хилла, бакъдерг дийцича, хаза хабарш дуьйцуш, вай дуьйцург дуьйцуш. ХӀара, кху чохь дуьйцург а, нахана дӀакхето, дӀахазийта гӀертарг а, нахана дош дала, кху чохь хетарг дийца, и шадерг цхьана агӀор дӀадерзо гӀерташ, юкъа гӀиртина нах дукха хилла, почти до 50% вай дӀадуьллучу дуьйна дӀа, кху юкъа гӀиртинарш, цхьа более-менее хезаш хилларш, тешаме нах ца хилла кхин доккха хӀума. Оцу, хӀара, и говр яц, и лошадь Пржевальского санна аз дина оцу, и Вени, Вени, Вичи бохуш йолу, и консерва, дон ахча санна йолу. Цо, короче, чохь цхьа жуьжтикий бу, гӀазкхий бу, тӀаккха цхьа жуьжтикий ву оцу чохь, цуьнга бах: «Скажи, скажи, что сказал Джохар Дудаев про евреев? Что сказал, короче?» «Евреи — это подлый народ, — сказал Джохар Дудаев, — но мало кто об этом знает», — бохуш, диларш тӀеюьйцуш Ӏаш ю-кх оцу чохь, дац ша санна еш хьан чу гуллина. Маршалла ду массаьрга. Тешам дуй баи, дуй къарба мегаш йолу мудакиш яц, цара хӀун аьлла тешар ву? Дош ма кхери, вообще, яцара. ЧӀагӀо яц, дина йолу дуй бууш. И вохо йиш йолу нах йоцу хӀумаш яц, цара хӀун аьлла тешар ву барминта? Не, цара-м шаьш бусалба дац ца ма боху, бусалба дин а луьйш. Бусалба дин луьйш позици ю кхузахь хьа а лаьцна, тоже, короче говоря, вай пачхьалкханий, вай пачхьалкх буханий дуьхьал болх беш. ХӀара вени яц, хӀара шок, хӀара лошадь Пржевальского олу ас цунах, оцу чохь е багош, багекош йолу Ӏаш. И ву-кх, короче, массо а агӀор вайна тӀе диларш юьйцуш Ӏаш, оцу чохь ша санна еш, короче, вовшах а тоьхна. И чу иккхинера сан уьш бохучу. Таппа тишина хӀоьттинера, чохь, короче, гӀазкхи мечиг йира, ислам дин дац, иза массо а дина а нийса ду бара. Цунна, и цунна цхьа жима насихьат дина, по самой гланде, молла кхайкхина, дӀааравелира. Крик сан вожа чохь. Ас соьга кхин хӀума ца элира иза жима. ХӀун дуьйцу хьажа просто, тӀех волуш аьлла. Иштта хьалуьйш чу ца нисло. Эла чу ваьлла ваьлча хӀинца просто легдилан Ӏа веана мотташ цхьаъ хир ду аьлла. ДӀа тӀе таьӀна, дӀа хьала а ваьлла. Дехнарг салам делла. Молла кхайкхина дӀааравелира, ийман чу а бахна. Да, хьоьга, соьга хӀума ала церан йиш яц церан, право болх вай пачхьалкхана дац, вай кхайкхина хилла пачхьалкхе, вай Дала, мо оцунах, Дала иштта нисдина хир ду-кх иза, теттан охьадиллина къам оцу маршонан дуьхьа. Оцу хӀуманна бух бухош дац, хӀара агент хила, важа агент хила, там, туда-сюда, Джохар шариӀат кхайкхош веайтан вара, там, туда-сюда бохуш, уьш дуьйцуш. Суна бакъдерг дийцича, цхьа новкъа догӀу иза, лам муха ца долу. Вара ма расчёт цо муха яра аьлла хета цигахь. Вай царна цхьанне Ӏаш болу нах бац. Уьш, короче, раз аьлла. Переобуть бича тӀаккха, иштта вай а иза ши мотт аьлла. Копейка хета суна цигахь, я кхерам цигахь, Ӏайна хаьа хьуна, Европехь стенах кхуьйр бу, мила ву а ца хууш волуш, тем более. Ахча дац, и дукха цигахь лелаш дерг, даккхий ахчанаш ма лой кхара Аллахьан дуьхьа. Дела, ши сом бен мах ца лакхо лелочуьнний, кхуьнан деший, хӀара, ну, я, короче, ахьа ма бахара, хӀума яц и, аз хилар бен, я цӀе яц цигахь, я личность яц, хӀума яц, аз доцург хӀума яц цигахь. Делахь кху мел юьйцуш, кхуьнан эппаз бен, кхин мах ца лакхо дуьйцучеран дац, кху дуьйцучун. Копейка юкъ. Ахчанах Ӏелуш верг цкъа а таг хир вац цунах, алара тхан дас. Ахчанна тӀехь гучуваьлларг цкъа а таг ца хета хьуна. Дуьненан сийна тӀе яла ахчанна, рицкъан тӀехь гучу ца вала дуй, опуститься дан хӀу дан мегар ду аларх. Цкъа, короче, цу хӀуманна тӀехь гучуваьлларг цкъа а таг ца хета хьуна цхьанне а вала. Нах хала бохкучийн, хала ма хила, къа а ма хьегна боху дика, нах бийшам болчийн. Со волчу нехан кхуьйсуш вара со. Дийнахь ремонташ еш ву, машинашна заправкаш, ремонташ, кечам бу, сарахь дӀахьа. Сайн жимал, нехан ловзуш дӀаялара, ловзуш шийца бераш. 13 шо дара-кх сан. Бензин духкуш вара со 13 шо долчун. Тхан дас дегӀан юьртахь дохкура, иза а догӀу лакха, короче, дукъ тӀера хьакхоьхьуш дара перевалера. Тхан дас дегӀан юьрта воьдий долу заправкаш юра, иза машинашна канистраш дӀа а вай. Цига вахана хьавале, цӀахь 2 тонна, 2 тонна, 8 тонна бензин дохкура. И каждый литр, 10 литр юра, цхьа банка яцара, и нисдеш. Цу чу волчу 10 езаш яра иза канистраш. ХӀунда аьлча канистраш 24, 23, 22, а чу ма йоьду царна, хьуна эчу канистраш, мел хуьлу хаа ма ца хаьа, эчу канистраш. Дела ваза вахьа, эггара чӀогӀа къа ма хьегна, уггар кхалхарна йолчу иза юьртана, гергарчу нахана догӀа а ма дара. Бежнийн говраш ма лелийна цу хьалха, уьстагӀий ма лелийна. Даьхний ма хилла, ша долу хӀума долуш, со туькнара оьцуш ерг, и пластмассовый, и туьхий шекар дара, туькнара оьцуш, хӀун шайга кертахь яра. ХӀинца цхьа микроб дац, микроб дац, огород лело, короче, вариант ца ю, тохара хета, хьалха, хьайн кертан хьалха цхьа латта хьало цу кертахь огород хӀума а юьйш, дӀаюхку кхуьнан доьзалхочун хир ю-кх аьлла, и хилла вара. Мича безам лала меттиг ца йитина, уьстагӀ лала меттиг яц. Короче, полностью и рицкъ дац, и туькан хьо вогӀу волла, и шаьри лай ма хуьлу вех. Лай система дӀахӀоттийна бойла. ХӀунда аьлча чохь меца дага, меца вузан тага лай ма ца волой. Шен чохь доьзална, я хӀума хилча, шен кертахь шайга хилча, цунах лай ца воло, пошли вы нахрен олий, короче, шен Ӏад Ӏа дац. Царна хӀуманна юкъа а ца гӀерташ. И кхетта, и гӀазкхи ваьржа. Нету, мацалла ца хӀоттича, лай ца волой, хаа ма хаьа церан система. Йо, короче, шайн система ю кхара, система. Бежан, ферманаш шайн ю кхара. Нахе бежни лохкучул палеш хьалаьцна. Цу тӀе, короче, цхьа хӀума е а ю. Иза цӀе тосу цунах. Хьала яьлла, шен хьайоккху хан тӀе ма хаьа, цӀий тосу, яга а, страховка хьаоьцу. Нет, чтобы ялта хьадаьккхина, короче, цунах юьртана, махкана пайда хилийта. Страховкаш хьаоьцу, через год ягош ю-кх цара уьш почти, тӀе яьлла, тӀе леттий бу, стаг а йоьцуш. Короче, иштта Ӏаш бу кхо ша, Аллахье шнариш яц. ДӀахаьттича шайга бусалба ю, шайга дӀатоху чӀогӀа Аллахь везаш, Аллахье дуьхьа деш, шадерг. Полный лицемерие. Во всех смыслах этого слова, во всех направлениях. Мел верг вовшийн лицемерить деш, дӀалелаш ву. И бераш ду, дӀа а кхуьйруш, иццехь дойуш. ХӀинца сайн а шича кӀант валийна цигара, вийна тӀе дрон тоьхна. А, дрон ца тоьхна царна, бакъдерг доху, иза тоьхна ма вац суна. Шарикаш тухуш ерг яц церан. Хаймарс ю иза. 30-40 вахьавелла цигахь дуршлаккхина. Сайн шичига ас аьлларг бос дац, Дела. Шен лаамехь вахана хир вац, скорее всего. Йокъо, иза ас цига ма хӀоттаве цига, цара цига хьажор бу, хӀан, хьо хӀорш цӀахь буьтуш бу боху вай. Хьо цхьаъ иштта а вогӀу цу бидла. Ма вогӀийта цара цига, буьтур бац цунна, уьш Ӏехош бу хьуна, ас чӀогӀа ма бехира цуьнга. Вай цӀахь цхьаъ леладе вахьа, цигахь верг цхьа хӀума газель эций лела, ма Ӏотта цхьаъ бан, ма вац бидал, короче. Собар дехьа, хьуна цхьаъ хилча, цунна цхьаъ хилча, короче. ТӀаьхье цӀог ма хедахь. Воккха волуш а, сайн воккха волуш, шича волуш а, тхо ши, ойхьа, цу у дӀа а волу дера. ХӀан-хӀа, уьш цхьана бугуш бац боху. До, короче, цӀахь, динки просто учебкеш кертахь Ӏаш беш бу боху. Чуьра дӀа а хьо, байти. Дала гечдойла, связи. Дам ден деш дара хьуна. Короче, Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла. Это, лицемерие ю шайга лелош ерг. Ас ала аьлла, ас шина девешин кӀант сацавайтина ас тхан дега. Хьо хаьий, хӀорш хӀун лела, хӀорш дӀа, хӀорш мича ваьхьа, хӀорш мича боьдуш бу, хьо хаьий хьуна бо. Хьо шена-м ца хаьа цига вогӀий. Ма дера ву кехаташка цига вогӀу гӀерташ, короче, хьуна аьллинчу. ХӀокхо цхьаъ, короче, кехаташ хьа а даьхна, юхаверзина. Шен да велла докъа тӀе деттарг, и ахча, да деза, и нехан нах байа вахана ма ца деза, нах. Шу нехан нахана зулам деш доккхуш ма ца волу рицкъ. Шун вообще кхечу къам, хьо кара хьо кхаъ эцна, нехан махкахь мостагӀа ма ву хьо. Хьо дӀакъажо йиш ма ю любойчун, зудчун, тега а, бери. Цунна ойла ца йо просто. ДӀабаьхьна полностью, хӀунда аьлла юха. И первый поток шира цига дӀабонаш. Цара ахчанаш хьаоьцуш, камераш, тӀаккха гуш ма хуьлий молодёжь. А, Дела, хьайна дӀавахана а ваьлла, чу са деа, хӀокхунна а олий. И специально, и ша блядский система яц, и вуш подстрекать бо иза хӀуманна. И даккхий ахчанаш луш. Йо, ахчанаш веллачун и ахча а ду йоккху уьш, короче. Цунтхой, марзхой, Ӏорччал и веллачун ахча къуьйсуш, хӀунда аьлла, тхо доьзалхочунна а догӀий, тхо йоӀана а догӀий, хӀунда аьлла догӀий, тхо дуй, вай, ай, цӀела керташ, это. Полный юкъаметтиг шен ден мера йогӀучу юккъе нохчийн къоман. Юха хӀара бид баьлла, хӀара бидагӀа дуьзна, хӀара дин тӀехула, кху тӀехула хедош герга вон ду. Ас юха тӀаккха а дӀабоху, ас Дела воккхавара бохур ду, аса юьхь гойтуш обращение йийр ю. ХӀара боьрша те доцуш долу, хӀара Ӏарбой дин тӀехула, гӀовда юкъаметтигаш хедина болу нохчий буй, цхьа нохчичунца гергара. Шу шаеш пидораш ю бохур ду-кх шуьга. Сайн къамелан бух балош. Нах яц шу, я нохчий яц шу, я те яц шу, я боьрша яц шу. Дела воккхавар яц, цундела нохчаш динаш тӀехула герга вон ца хедина. Аш шаьш хӀун боху? Бусалба динехь герга ма хедира. Дела воккхавар, бусалба динехь хӀун аьлла, ас дуьйцур ду шуьга, шен да, шен ваша, шен зуда а е мегаш, шен зуда йийна меттигаш, шен ваша вийна меттигаш, шен да вийна меттигаш ю-кх шу дирмо динчухула. И вен магош ма ду шу дино. Дера ду-кх, дера ду-кх. ХӀинца шаркъ долу паччахьа ву, хьан доьзалхочо аса и дин лелор дац нахана аьлча, кхо де даьлла хан лой, хьайн кӀант дӀавала везаш ву-кх хьан цуьнан головка баккха. Кху хьо цунна тӀе хӀуттур ву. Бусалба динехь тӀе а хӀоьттина дуьхьал а ваьлла, хьо хьа а боккхур бу-кх головка. Муха ца хедадо гергарлонаш? Аша хӀун юьйцу ийца? Бусалба дин санна пидорастический дин, хӀокху дуьненна тӀехь дац гергарло дохош. Вай нохчий мел долу гергарлонашна тӀекхийдаш ду-кх шу бусалба дин, шичой мара ма кхетий, мара, ялайна дӀанисса мега кхарна, хьан йиш санна мара йолла ца мега видишь ли. И иштта объяснить де нахана, ма дара хӀунда ца кхета шу цуьнан мара. ДӀадийца, ма дара дуьйцу, ма де, цунна накха беача кхета ма мега цунна мара цуьнца виса. ДӀадийца дин ма дара, 5000 накха беача ма мега цуьнца виса, мара кхета, я ша цуьнца дӀавижина буьйса яьккха, хӀунда аьлча уже мегаш ма дац и, дӀайолу цига, хала яьлла ма хуьлу шуна. 5000 сиска баьча. Шу кхин бара, аша кхин нохчий хӀуманна шу кхин тӀе кхийдар дац шуна иза дин чу гӀуллакх шуьга, дӀабоху шуна. Шу дини нир яьлла шуна. Иза тӀехӀоьттинарг тахана хӀара ма дарра хӀара гучудаьккхина ша, хӀо тӀехӀоьттинарг, сан да валахь таг яц бохур долуш ву-кх со лично. Хьенан да валахь, те яц, я боьрша яц, те газа ю кху хӀуманна тахана тӀехуттуш ерг. Иза боьхаллина тӀехуттуш ерг, стен газа ю боху ас, хьенан да валахь, ден да валахь, милла а валахь. Дела воккхалора боху, соьга со дийна а волуш, соьга ца алий, стаг а ма вац, хьо Дала мел кхоьллина. Цхьа в здравом уме олу цунах, муха эр ду, цхьа суна нохчийн маттахь, цхьа хьекъалехь нах, болу нах ладоьгӀча, Делан къинхетам царна кхетам чу богӀуш берш бу, алсам гучубуьйлуш, хӀун олу цунах, а и дӀакхоьхьу дерг, и цу тӀе тӀехӀуьттина еш, я шаьш хӀинцалц лелочуьнца бала боцуш, шаьш цхьа нахана юкъахь цхьа ю моьттуш, я хетийта гӀерташ лелларш, цхьа тентак мел лоьлуш, я цхьа туьтеш дӀа а яхана, цхьа хьекъал йоцуш оцу коьртахь цхьа а тӀуьнал йоцуш лелаш шаьш, бен тӀехӀуьттур яц оцу динан, дац дин аьлча и боьхалла, короче говоря, дац, боьха Ӏарбо Ӏуьргара хьаеана боьхалла ю-кх, короче говоря, дац. Цундела оцу хӀуманна тӀехӀуьттина верг, я ша лелош волу динца а бала ца хилла, я лартӀахь ламаз деш, я, короче говоря, я цхьа хӀума, цхьа даггах боцу нах бац, уьш бен тӀехӀуттур бац оцу бидан, короче говоря, дац. ХӀунда аьлча цхьа даггах лелаш верг, хьекъалехь лелаш верг оцу бакъонца тӀехӀоьрту, тӀекхача гӀорта, хьажа, цу тӀе къахьоьгу цу, дац, и бакъ ду дац, хьажа, ладоьгӀна, я ша еш, иштта бала боцуш лелларш, цхьа нахана гергахь шаьш ду моттуьйтуш лелларш, уьш тӀехӀуьтту, короче говоря, дац. Цундела и чмош дац, хьуна дуьхьал баьхкинарш где-то. Уьш, скорее всего, шаьш цхьана цӀахь хӀоьттина, уьш шмиреш Ӏедал цаьрга хьастийти, я цхьа нахана гергахь цхьа кхоссалийти яьхкина уьш, дац, кхин хӀума ца яьхкина, я Делах теша ца яьхкина, я шаьш оцу бидалта шаьш даже цунах теша ца яьхкина, иштта чисто шайн цхьа туьташ дӀаяхана хиларе терра, шаьш цхьа нах ца хиларе терра яьхкина хӀумаш ю, дац. И санна еш хӀуьттур ю оцу динан тӀе. ХӀума йоцу хӀумаш хьалкхоьссаш охьаехка хӀума йоцуш яц, уьш хӀуьттур ю оцу динан тӀе. Ала, хӀокху ца лелачохь суна бевзаш нохчийн кӀентий бу, ас хӀун дуьйцу хаьа царна, дела, ма опасный стаг ву олу цара соьга, соьга кхин цара аьлла хӀума дац. Это, ас тӀаккха и салам, цо сайга салам делча, Деле ма, хьа, соьга, ас маршалла до хьоьга аьлча, Деле маршалла хуьлда хьуна аьлча, ва алейкум салам аьлла, эр иза ша цхьа приход ду. Ас боху, хьа, муха, ва алейкум салам боху. Ас аьлла, ма, Деле маршалла. ХӀа, иза ду. Болх я, дика ду, тхойш къовса ца ле, юха вовшах кхетта тхойш. ХӀокхо соьга салам дели, ас Деле маршалла хилла цо. Ха, вуьйлуш ву-кх. Хьайн ден докъой хьо боху, короче, иза. Ну, боху дера, иза ду баре, суна а ду-кх тӀаккха, иза давай, хьайнаг лелади, ас сайнаг лело. Соьга-м ца бо, нохчичо ца боху соьга, как раз таки, никъад. Это? Нохчичо эр а дац ша таг волчу хӀокху тӀехула цхьана адаме, цхьана нохчичуьнга хӀетте-ветте хӀума. Кхечу къаьмнаш ас дийца, вообще шен нохчичуьнга хӀокху дин тӀехула хӀума олуш ерг таг яц. Ца боху соьга, со вен гӀерташ вац, со мичахь ву сливать веш вац, хетий? Бан ма боху кхаъ кӀентий суна бевзаш шорта. Со мичахь Ӏаш ву хаьа, со хӀун лелош ву, мичча лелаш ву хаьа. Хаьа, хаьа. Царна хаьа, шайгара цхьаъ далахь, со полностью ша тӀегӀур вуй хаьа. Хетий, суна са сомнениеш, суна гучу ма бевлла са сомнениеш, са адрес хьаделлаш а бевлла, шайга а йоьлла, ас шу тега ас шу опущенный ма йина. Мича йоьду лела шу, шу суьрташ даьхна хӀун а дика? Шу мел чӀогӀа йоьду лела, шу гӀо Европе, шу йогӀу меттиг бац. Ас шу юьтур ма яц. Дела воккхавар юьтур яц, сайна а, сайн доьзална а зе динарг, я тӀом нохчийн доьзалчунна зе динарг, ас шу юьтур яц. Ас шу чӀогӀа ма бер, Ӏад тӀе дӀайовла ма гӀерта хӀокху юкъа. Ӏад тӀе дӀайовла ма беза шайн бала бехарий ас. Кхана Ӏуьйранна шу да-нана, вина, сан кӀентан мотт, сан кӀант чу валлитина, тхуна бала бина боху, шаьш цӀога йойур елахь бале, даже шайн доьзалш совций бехарий шу, дайша-наноша кхайкхамаш бирий ас. Ас шуьга баха, ас шу къайлаха, ас хӀумма, ас сайн цӀарах, сайн фамили, цӀий язъеш. Хетий? Сайн адрес язъеш, полный дӀабохуш ма бу шу бераши. Ас шуьга баха ма бе, кхана Ӏуьйранна вай цӀа дохуш соьга барт хатталаш еш нах елахь. Сан уьйтӀа дуьллашна шайн кӀантана хӀун а дина хиллера аьлла. Со лечкъаш ма вац, ас шух цхьа а къайлаха хӀума ма ца боху. Ас шу террористаш юй, ас шу царах опущенный йир ю бер. Шу шаьш ю дӀа а яьккхина пидарш нехан махка. Путинс насиловать еш ю тхо аьлла. Юхане шайна чу деза, чу са дечу кхинаш насиловать бан гӀерташ ю шу, те гезри. Аха, шаьш йойда деана, де дагадаийта. Шаьш кафиршка гӀо доьхуш, ялха а йоьлхуш границехь, шаьш чудитахьара шайн гӀо дахьара бохуш, и хан дагаяийта шайн, проституткаш шаьш ма-дарра долу пидарш. Вай цунах чӀогӀа бехара, чӀогӀа дехарш а дира. Ӏад тӀе дӀадовла совца бехара. ХӀинца, короче, и бала шуна хилла, цунах хин болчуьнгахь шуна хилла, хӀинца никъ а дац. ХӀинца ша спецслужбаш наха уьш хевшина, шу шаьш под карандаш лоцуш ю. Ваш вопрос только во времени. Кхин цхьа а хӀума дац, шу вопрос только во времени ду шуна. ХӀокху чохь мел дуьйцург массо а матте доккхуш, дӀакхеташ ду шуна царах. ХӀара ас лично, хӀара шайла групп мел йолу спецслужбашка дӀаелла ю-кх. Электронный почта. Свободе, Вендетта, Вендетта. Хьуьлла шайн вара дайшка дуьйна да, шайн дайшка дуьйна да, офицерский званеш йолуш нохчийн къоман кӀелонаш еш, ямартонаш еш, шайга тӀаьхьенна ямартлош йойтуш, цхьа да, цхьа нана ма яц, ша шен чуьра араволуш волу доьзалхо хӀун лелош ву ца хууш, и царна лелош дерг хӀун ду ца хууш ма яц уьш. Цундела вай гӀуллакх дац, иза поколение болх беш йолу шушара царна один на один вовшах деттар. Кхузахь долу Ӏедалиг цӀанъяйта йиш ю, и меттиг дац, царна гучудаккха дийш ду, цаьрга ма-дарра охьаяхка йиш ю-кх лелош йолу движение. ЦӀахь дуьйна дӀа связь йолуш бу, цӀа дӀа а, схьа а лелаш ю, кхузахь кехат даха, кехаташ даха, охьаховшуш нохчийн къоман дуьхьал болх бан, хӀара пропаганда леле, тешнабехкаш бан, кхерамаш тийса, и болх беш дӀалелаш ю. От ихней руки пострадать мел винарг фиксировать ван везаш ву, хьо а дӀавазо веза, кхин масана бу уьш, хӀун оцунах, яха цӀераш йолуш, газеташ тӀе а баьхна, новостеш чохь бийца а буьйцуш, тӀаккха до цхьа боксерка цхьа йоӀ яра дӀа а боху, цунна йиттина, и санна йолу нах йоцурш, ма ю бехло, ма ю хьан яьккхина. Нехан хӀун бан бу йоӀ боксом заниматься деш ялахь, я каратэ еш ялахь, нехан хӀун бан бу. ХӀорш вай цхьа стойле держать бан гӀерташ, контролировать бан гӀерташ, Ӏедалан цӀе хьаяьккхина нах ю, нас держать в этом исламском, короче, дерьме, да, в этом цу чохь радикализоваться дойтуш, дебилизоваться дойтуш, вариться деш, собственном исламском соку, короче говоря, да. ХӀорш, короче говоря, иштта ма-дарра охьаяхка йиш ю, кхузара ду Ӏедалца болх бан беза вплотную, да, как можно вплотную. ХӀорш ма-дарра охьаяхка йиш ю, вай гӀуллакх дац, гӀазкхий лай вац, цуьнан шушара царна хӀумма а, йисташ ягӀий, хӀарий, важий, вайн ма хаьа, веш махкахь хилча, вай махкахь маьрша хилча, вайх цара хӀун йийр яра, короче говоря, вай хаа ма хаьа, цундела вай гӀуллакх дац шушара царна, оцу подноготный грязь яц царна, короче, разборкаш яц. ХӀорш вплотную Ӏедалца болх бан безаш бу кху европейский. Окхара, короче, ну, вайн навстречу волуш мел богӀу а дуй, навстречу вогӀу везаш ву. Кхузахь кхин вариант я яц, кхаьрга цӀанъяйта йиш ю иштта досконально. И хӀумма эхь ца хеташ, ма-дарра, короче, цара лелош бу болх дӀагайта безаш бу, перевод еш, цара гуш ма ду TikTok чохь, корта баккха безий, хӀара яккха езий, важа яккха, меже яккха езий бохуш, шаьш къечу къаьмнаш долчу кхетар бац боьхча, вайна шаьш кхерам тосур бу моьттуш, беш болх ма буй цара цӀе яьлча санна. Ма ярра охьаягаре езарш, чмош. И барменталь, и корта баккхар, аш дагадеа суна, хӀинца хьастагӀа со тӀекхаьчча, хӀокху Германехь ю и шнир. Реклама ю хӀокхунна яздина, делаю хӀун яздинг, очистка хӀун яздинг, хӀун ю, жин шипа цхьа пал хӀун яздинг, читаю цхьа хӀун яздинг, рукъия цхьа хӀун яздинг бохуш. Юха, короче, цхьа скриншот суна хьатосу, хӀара хӀун дуьйцуш ву хьажа аьлла. Цхьа каналаш чу лелаш ю кхара, чу кхиссина, йиттина вита везаш вацара, цунна хаза Дела шен де хьаькхна корта хьаэца безаш бара хаза дика урс царна. Юха, Христа де и дуьйцуш лаьтташехь, хӀара соьца WhatsApp чу язъеш ю-кх. Суна дага ма йиъ мила ю. Хьалха дуьххьара дӀадолучу чохь ладугӀуш Ӏаш волуш, со кху чохь кхин баш иштта вистхуьлуш вацара. Цхьана группе чохь ю аша WhatsApp. Цхьа болх бац Германехь. Йо, и группа йолчо шайн Деле пайхамара даш, хьо чу диннах лаьцна хӀумаш ший, цхьа машенаш ший, хӀумаш ма кхийсара, балхана яра ша, чохь цхьа 800 стаг ву чохь. И дуьйцуш лаьтташехь, хьо мудак ву, чу цхьаъ тосу. Йо, вукхо элира, хьаверза, хьо дӀадуьйцуш хи. ТӀаккха хӀунда цхьа хӀуьйра, вай шу хӀунда дин дерг, Динах АллахӀо хӀун аьлла йоцу тӀаьхьара, дӀа чу ас бу хьаверза, хьо вообще дӀадуьйцуш кхеташ вац. Хьо чохь кхоъ йолуш вац, хьо легкий йолуш бац. Ахьа хӀун йо, короче. Короче, хьо цхьаъ ала валар, хьо хӀун аьлла, реза воцуш вац, хӀун аьлла. Со полностью дӀаделла ву хьуна тӀе боху. Ма бая, короче. Юха связи йолар, ю дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш дина. Хьо иза группе чохь, представь, аса аз дойза, хьо иза группе ву со боху, вистхуьлуш, хӀун бара. ХӀун аьлла, мин аьлла, короче. Макаловс до. Цхьа движение чу кхоьссина хьан нахтара, доьзалли. ХӀун аьлла, къотӀаллина, хӀун аьлла, пайхамар. Хьан доьза вара боху ас, хӀун нийса. А, боху пайхамар, ас ца боху пайхамар къотӀаллина, шу динван боху бац. Короче, шаьш дӀадохуш ду. Шаьш хьайнца головка хьа а баьккхина, футбольный буьркан, я кхин юкъо хьаечча, кхин цхьа пехо уже аьлла прямой телефон ю хьаечча. Вот. Ас бо, и бо, шу мичахь ду бо, Афганистан дац бо, Берлинехь ду ша. Вай бо, Берлинехь кортош бо, шариат ду шу. Шаьш хьайниг хьа боху. Местоположение, да, яйтан. Шайн дениг яхийла шуна хьаяьккхина, блядь, ца корта ца баккха. Шайн дениг дуй боху ас, блядь. Пида, последний пида, хьаюьйла боху, со хьоьжуш шу. Со уже задница йолу хечу, юха хаза къамелаш. Ва хӀун аьлла, иштта жин вас-вас долчу тера ду хьуна. Со ваша иштта хӀун аьлла, сих ма ло. Шена вовзуш цхьа молла ву, Берлинехь чӀогӀа, короче, хӀума доьшуш, дойуш. ЦӀий олу цуьнга. Цу номер хьакхоьссина, цунна цхьа хӀун аьлла, цӀий йо. Иштта хӀокхо хӀун боху хьажа. Ас боху. Ну, де Аллахьа дуьхьа деш дуй цо, ду де, боху ас боху. Ахча хӀума цо хьахьа, сразу дӀабоху. Ас кху нахрен послать вийр ву хьуна. А, со ваша шен мах бу хьуна цунна боху, представь, 200 доллар, 200 евро доллар деза боху. А, вала, деза давай, боху, 200, и хӀун къамел боху. Аллахьа дуьхьа, сан лар тӀе вало, я чохь 200 доллар боху, хӀун къамел. Короче, хӀун къамел, короче, тӀаьхьара вели кхарсан со уже къарлуш боху. ХӀинца юха войзан суна. WhatsApp чу яздеш, хьо хӀун яздинчохь вуй ша, цига вогӀуш ву город цӀе яьккхина. Ас тӀаккха, короче, хьаязал боху. Чохь язниг шайга йолуш ю. Хьо деа группа чохь, сан головка яккха еза бохуш, суна, блядь, пидар хьо чу хьа а оьхуш, суна гӀуллакхана цхьаъ доьшур дара, хьо мила йогӀу гӀерташ ю? Ас хӀинца спецслужбаш хьуна деша дезарг доьшуьйтур ду хьуна аьлла. Ас и полный отсканировать дина, номер хӀума дӀа а яйтина. И хӀокхо сурт дац хӀокхо до, деа группа чохь, Telegram чуьра. Дина цу бухахь хӀокху номер ма ю коьртаниг. Ас, короче, иза номер гуш дӀахӀоттийна ду Telegram чохь, ша хӀуна къаьхьа доьшу, рукъе доьшу. Ас боху, хӀара гой хьуна хӀокху дина къамел. ХӀокхунах жоп ас вайга долуьйтуш хьажал боху ас, пидар. Шен дац и аккаунт боху, представь, де пидарас. Иштта пидарш ю кхуш. И хьенан ду, ас хӀинца хьан гӀуллакх дӀадахьийтинчарна хуур ду хьуна боху ас. Хьайн неӀ тоьхча цаьрга объяснить дийр ду ахь, и хьенан ду, и хӀунда яздинера. Цаьрга дийцалахь, шадерг соьца кхин связи ма ялахь, стега ас аьлла. Кхин вообще соьга яздина яц, я яхь а яц кхин язо. Имма дац сан аккаунт боху. Шен дац. Дера ма йолу шу, елла пидарш. Это, ас шуьга чӀогӀа баьлла, я шу опущенный йийр ю. Ас хӀинца спецслужбаш хьан гӀуллакх дина веллачул тӀаьхьа ас и опубликовать йийр ю шуна иза. Это, хӀорш хӀун лелош ю дац? Юй хууш, суьйли ю шуна важа. И билла, соьга уже бераш связи дойла. ХӀокхунна вежарий, хӀокхунна шича вай бара, иштта нахана зуламаш деш, Дела чӀогӀа ларлахьара, чӀогӀа буьйху хӀума шуна бохуш, дукха кӀентий связи бойла соьца цул тӀаьхьа. Цхьана хӀуманах хьожа йогӀуш яц хьуна, меттанаш бетташ ю хьуна, шаьш Ӏедал нах кӀела а оьхуьйтуш, представь, кхузара Ӏедал дац, цунна нохчийн кӀентий кӀела а оьхуьйтуш. Цхьа битта вуьйлича, хӀокхара шаьш гучу бохуш. ЧӀогӀа яккхий мудаки шуна, уже массарна йовза а йуьйш, представь, нохчашна дукха зенаш дина. Иштта лелаш ю кхуш, шаьш нохчий ю бохуш, представь, Европе тӀаьхьа а баьхкина. Хеташ? ТӀаьхьа хӀорш бале, цхьамма совца ца йича йовлий проституткаш? Шаьш уьш совцар ма яц, уже марзъелла йисина ма ю. Иштта хӀумаш ду-кх барминтара, головка баккхаш, дагадеара суна. Хьо хьоьга хаза къамел деш, со Ӏехо гӀерташ ву кхин, представь, де хьуна. Рукъе дешийта, охьавужар ву-кх со, даьтта хьакхунна головка баккхийта. Цхьана чу а вогӀун, охьавижа везаш ву-кх со, верзина ваьлла, шайн вог бе. Хабар дала, ас хӀинца гойту шуна. А? Ас рукъе шуна доьшур ду шуна пидарш. ТӀе, со шайн мел бале олу хьовсийш. Ас хӀинца пайн со дӀаволуш вац цунах. Цхьацца хӀума, короче, дӀадерзийта. Ас рукъия шуна доьшур ду шуна. Ӏийса, муфти бохуш, нера связи йоккху, муфтиятехь ву йо тхан. Салахь Лубянский боху пидар ю, соьца связи вала ал. Или аса цунна сурт дӀахӀиттош, хӀара Салахь Лубянский пидар, хӀара шен молланаш боху пидараш, нахана тӀехь доцург дуьйцуьйтуш ю, шайн динехь бало бух боцуш бохуш, со видео яха волуш шуна сайн юьхь гуш. Ас шу кхоха шайн декъора хьийзадо. И къамел юха эцийта ала, Ӏийса. Со гена а ца воккхуш, шена чу жин даьллера алийта, шайн луъург алийта цуьнга. Галъяьллера алийта. Перепутать винера алийта шайн лахьта. Суна тӀоххула дӀаду шуна. Или, и ца юьртара шаьш вуьйр ву алий, шайн луъург дийр ду алий, цхьа йиъ пидар охьахаа цуьнга алийта. ХӀунда аьлча пидарас ву байн, нехан таган бу, и цӀе кхуллур яц. Это, нехан зудчунна, елла ю, елла ю шуна, представь, де. Елла зудчунна цӀе кхуллуш ду шу, суна цӀе кхуллуш ду шу шайн дагахь. Ас и шайн мел бале доккху хьовсийш. Ас и шу дин дац, иза кхохула арадоккхур ду шуна. Иза шайн динехь деггам леладойтур ду, аш кхин хӀума ца леладайтахь. Суна виъ теш валаве ала, Ӏийса, или бархӀ зуда, или виъ таг. Или аш шу пидараш яц, каждый божий день дуй, нохчийн къоман, гӀалгӀайн къоман шу пидарш дӀайовзийта. ХӀета шу хӀу лелаш ю. Со дукха вежар вац ала, Ӏийса, нийсса ши де хан ю шуна. И пидарас интернет чуьра ара а йоккху, кхин суна интернет чохь гой и пидар. Ас, блядь, тӀаккха бӀабу йогӀу муфтийтар ду шуна. Давай, дӀаяхьийтал, ма лаьа. Окху Европехь дац, цхьа араваьлла ислахь, Бажукъера дӀахаьдда, аравала гӀерташ хилахь аьлла, вай дола дан хьаяхкийтина йолу шушара яц. Суна хӀинца кху чохь вай хӀара каналаш хьайоьллуш примерно хаа ма гӀарий, с чем придётся столкнуться, с кем придётся иметь дело, короче говоря. ТӀаккха вай ма бежанаш дан ма дац, бежан хила ма ца деза, каждый единолично, индивидуально, каждый за себя только может постоять, за свою безопасность может только отвечать. Кхин вовшах цкъа чунна са ген-гена долу дера, дан накъостал дац вай. Пока Дала мукъалахь хир ма ду, и дӀадогӀур ду, иза маьршонна де догӀур ду, даимна ца лаьтта буьйса а догӀу. ТӀаккха пока иштта хьал долу дера, ас хӀара болх болабале кху чохь вистхуьлуш, хӀунда аьлча, в любом случае, хьал дӀадовзуьйтуш, цӀахь долу хьал, вайн тӀехь лелош харцо, иштта хӀума долу дера, ас, короче говоря, тӀе а вахана, короче, да, по месту жительства, цу хенахь Ӏаш, Францехь вара со, иштта, короче говоря, болх бу дӀаболо безаш. ХӀинца по сегодняшний день цигара уьдуш, оцу режимах уьдуш, сан къомах нах бу сехьа буьйцуш. И цара хӀун дуьйцу хьовсуш, цара хьан дуьйцург дӀа а хьехадеш, иштта интернет чохь болх бан дагахь а ву, со масийтта накъост, иштта шуна хаийта, короче говоря, кхузахь свобода слова йолу дера, права человека йолу дера, защита личности йолу дера, и этим воспользоваться дан воллу со, и бакъдерг дӀадуьйцуш дӀа а хаийтина, сайн номер кхин а дӀа а елла, номер йоцург цхьацца хӀумаш ма хуьлий, короче говоря, дац, цхьацца прибориг кхин а, короче, слежка кхин а, короче. Иштта сайн бух кечйина бен, аса болх болийна бац, цкъа чунна бакъдерг дийцича, вайн дета хьо санна юьхь гойтуш, иштта, короче, вариант яц, иштта сайна дика хаьа суна, хӀунда яц, хӀунда аьлча, цхьа суо бахьана долуш, короче говоря, ду, иштта, я со кхета, нах, сан нах цхьаъ бу, вайн юкъахь разница яц, но суна сайн хьал дика до иза. Цкъа чунна до, Дала мукъалахь, короче, недалёк тот день, короче, дац, хьо санна вистхуьлуш а. Цундела сан иштта сайн бух кечбина Ӏедалца боху гӀарчӀ дац, короче говоря, хӀун как минимум, как минимум суна тӀехьа коьрта хӀума тоьхна дӀаваханарг генавер вац, ас цу Ӏедале а аьлла, короче говоря. Ас цхьаъ лоций, я вам гарантирую, вы раскроете целую сеть, короче, шуна цхьаъ каравахахь. Я готов себя принести в жертву, сайн хӀума тухийтина тӀехьа коьртах туха я урс дахийта, масал хьанха, короче. Ну, со масуман кийчам бин бен, хӀума деш вац чуьра, короче, аравалахь, ген ца водахь, сайн нормально, короче говоря. Иштта хила деза, хӀунда аьлча вай хӀинца а ду тӀамехь, вай хӀинца а ду, хӀоцу нах вайш маршо отстоять деш, кхуза дойту хьадаьттинарг дон дац. Цундела ас Ӏедалга аьлла, я готов вот так себя принести в жертву, но как минимум шу ген вал кхуьур вац и бас. Там по номеру, по телефону, иштта. Цхьацца, короче говоря, движение шен ма юкъе, программаш ген вал кхуьур вац, но шуна цхьаъ каравогӀий, шуна целая сеть хьаяцлур ю бас. Как минимум 10-20 человек вам выдадут, аьлла, короче. Иштта кечам бина бен, кху чохь вай Ӏовдал хӀунда хила дезаш ду вай? ХӀунда аьлча хӀинца хьо цхьа изий, важий аьлла, короче, ца хаьа изий, важий, церан дац, я яхь яц, я сий дац, я цхьа хӀума яц, у них в голове только бабки, короче, и кого-нибудь продать. Шаьш шкурнаш продать ца дина, шайн нана йоьхкина, шайн да йоьхкина лелаш кхуза, вайн тӀаьхьа яхийтина хӀара хӀумаш яц. Кхин царна по уму дан дезаш ду. Кхин царна ца веза хьо, короче, торпеда хила, хӀорш санна жӀаьла хила. Хьо жӀаьла валахь, хьан де, вав, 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 аьлла. Хьо цунна до четвереньких хӀоьттина, цунна дуьхьал, вав, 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 бохур ма дац, я. А хаза по уму, короче говоря, цхьа дечиг ластина, я кхин гӀо цунна хаза эккхор ма дуй, а всё равно цуьнан царна, короче говоря, цхьатера нисвала ма ца веза хьо, хӀара тварш жӀаьлеш ю, шакалш ю, короче, генаш ю, они только над трупом могут издеваться, короче, да. Цундела хӀорш компетентный белларш дӀаяла езаш ю шаьш ма яра. Ца деза кхин царна хӀума леладан. Хьайн тӀевеача, хьайн самооборона йийр ю ахь по-любому, короче. Иза вай цӀийца долуш ма дуй, ша вег, про что-то правило, цӀийца ду нохчичун самообороны, реакции там, и так далее, и так далее. Этим надо пользоваться, тварь шаьш, вот я вас так буду показывать, суки. Подняться духом. Вот точка прикосновения. Элементарно. Ала йиш яц, хьайн харц ду хетарг, харц ду ала йиш яц, бакъдерг бакъ ду ала йиш яц, хьан, короче. Хьан тӀехь хахкан, хӀара шуьйкъо, шакал шуьйкъ генаш, короче. Нохчи мотт буьйцуш, ну, цхьа нохчи йиш еш бохуш, лелаш. Цхьа еза машенашка йогӀуш, хьо цецвер волуш, хаза нохчи мотт буьйцу боху цара, амма кийрахь бу бит бац, и, короче, по делам, короче, хьан гучубоккхуш бу цара шаьш. Дуй? Иштта яла гӀертар со. Выстроить надо, что сад ваш сапожник. А, валла, выстроить ца гӀайча, а, хӀу эр ду, хӀинца цӀа йиканаг бен, йикор ю я, короче говоря. Татаьмшин ехат деш, ну, кхуьйшу заметить дина. Ла ца дуаш, эй, бо, коьрта хӀума ту. А, короче говоря, хьай, бакъ ца деш, хьо гӀертаг, короче, хьо нах ца кхуьйш, да, хьо Ӏедалиг дӀаэр дуй, хӀара дуй, хьо мотт ду. Ӏедалиг дӀаэр дац, Ӏедалиг хаийтал со боху беш вуй, сайн къоман тӀехь латточун бакъдерг дӀадуьйцуш, кхетий хьо? Боху беш ву Ӏедал царнаш плотную, кхузахь Европехь йолу спецслужбаш буьйцу царна, кхетий хьо? Ахьа муха бо? Хьайн къоман дуьхьал, ахьа муха бо? Иштта аса боху сайн къоман дуьхьа. Тош вуй хьо, Ӏийса? Хьо ма ву болх беш Ӏедална. Дала да, Ӏийса болх беш вала вац, ас хӀунда ца хета барментал хьо цига Ӏедалца болх беш ву аьлла. Хьо хьайн хетарг хета йиш ю-кх. Не, ас хӀунда боху? Хета йиш ю-кх. Даиман кху чохь хилча хьо. Хьо болх бан маца кхуьу те? Хьажа веза, хьажа веза. Хьажа лаьа? Хьажа лаьа суна, хьажа вогӀур-кх со хӀинца хӀара волчу. Ой, цхьа проблема яц, ас барментал, вовчу во цо хьожа цо гойташ дон, цунна цхьаъ дан вогӀу, всё. Цунна цхьаъ дан вогӀучахьана хӀора дон. Сам суна интерес яц цунна цхьа хӀума дан, со судий ду цунна Дала да. А, ясно, вообще. Ӏийса царна чу йогӀу, Ӏийса царна на пару болх беш ма вуй хьо. Хьо всегда чу волчу хенахь кху чу, кхетий хьо, вай ма дац Ӏовдал кху чу Ӏаш долу. Тхойша цхьана чохь ву-кх, тахана воскресенье даьлча выходной долчохь цхьана кабинет чохь ву-кх тхойша. А, хаьа суна. И муфти боху, пидар ю шуьшинна цу чохь сала. Винда, цхьа летишна, цхьа. Собар де, хаттар. И муфти Салах боху, пидар ю шуьшинна чохь. Муфтият ю шу. И Салах боху, пидариг связи ял боху, а? Хьо, в конце концов, цхьа дохковаьлла, шун мол везар ма вуй, дӀадерзо, тӀаккха хьаьнга эр ду? Вай, со хӀинца тоба дан, со тоба дан вал ала цуьнга иштта, Аллахе да, къинтӀера даха шу иштта, шахадат дало вал, хьоьга иштта виндетта связи вал боху ала бутос. Шега хьуний бан ца молланаш иштта, кӀезиг хетачийн хьо чӀогӀа Ӏилма долуш ву, ахьа иштта кеда чохь яийна бара, и шура, со иштта Бухарех ца теша, со хьоьх теша, Бухарис цхьана кеда чохь яийна яц бара, баккханаш бакъбе аьлла глава шари чохь, наб Салахь сан воккханиг вакхаве аьлла, цхьа а фатва глава яц, цхьанний шарӀехь бусалба динехь, и аьлла меттиг яц бара. ТӀаккха суна Бухари кхоьхабойуш ву аьлла хета, Салахьс бакъдерг бан дуьйцур дац. Ас иштта хьуна шахадат дан лаьара суна, иштта Аллахе дуьхьа, иштта юьхь гуш вай шен видеозвонок йина, нохчийн къоман дӀа а хозуьйтуш. Иштта, короче, суна, короче, чужин доьлла хиллера, хьуна вираннаг доьлла хиллера аьлла, иштта тоба дийр дара-кх ас цунна. Хьавалаве хьо чу? Хьуна шура яа ца еза, хьуна етта шура яа еза, и тӀе моьтту суна, цӀанвале цхьа жима кийра цӀан. Ӏайса. Жима волчу. Чоь юкъ елча, чоь юкъ елча, малари, морзи, жима волчу. Хаза, вогӀур вац, Салахь соьга вистхила ца ваьккха, представь де, шу муфти вац, ма таг яц, язи. Соьца связи ялта, я? Ӏайса, представь де, сох кхоьруш нир оьхуш ву-кх мел волу, мол муфти тӀе. Представь де, ма нир яьлла дин ду шу. ХӀинца соьца дӀаверза, я, хӀун боху? Хьане, хӀун боху, ас камера хьалалатина соьца связи вала ца веза ша таг валахь? Это, со шен номер хьакхосси, ас дӀатуху, хьатоьхна, ас дӀатуху шуна. Буту. Собар де. Связи хӀара ма вац, мила вара вара. Трамп вац иза, иза а хьох кхоьруш Ӏаш вуй хьо связи волуш. Трамп вац. Трамп и тхойш хьаста цхьанний ламаз деш вара центральный маьждигехь Берлинехь. Цхьанний ламаз дина дӀасакъаьстира. Трамп Бану Хьашим вуй те? И Салахьиг, связи, просто номер ма он лош, цун замми лой цхьамма. И муфтиятый номер шишига. Ас ит массо Ӏуьрг запись еш, ас запись еш, разный телефонаш, ит муфтият массо кхох телефон яц, со волвалли, цхьа пидар связи яли соьца, муфтиятый, милла Салахь ца яла. И шайн мол бо пидар йисуни хӀумаш йийцина, зударшан тӀекхийдан бо. И пидарас яц, аш охьахаьна, юхтинге, юха оьцити къамел. Я шу ша муфтият тӀе бийтту йоьлу. Полностью. Ша йолу мол, ас шуш, ас хӀора юьрт молли номер шо, собар, хабарес, цхьа минута. Цхьа дӀа ца къойуш, саца, ма ца соцай. Ас хӀора юьрт молли телефон яц, шу юьрт, ша йолу юьрт мол, опущенный йо шун. Цхьа, ас бакъал боху шун. Дош дац. Аш пидар я. Дош, да, дош дукъ это. Ас собар де. Ас бакъал боху шун. Суна уьш карор ю шун. Ас телефонаш етташ дуй, иза дин чохь дерг де, шу дӀа хӀунда ца дуьйцахь? Хьо пидар таг я и йо, и юьрт цен Ӏехош ван бохуш, ас шу шаьл молланаш опускать де йолу шуна. Шайн сурт хӀума дӀахӀоттош, видеозвонокаш етташ. Ас са шу молланаш ша ца йойзу номер тӀе, телефон хьаэца ца яхьаш, халча хӀиттайо шуна. Я аш и пидар ас ма бахар, охьа а йой, шена чу жин даьлла, вираннаг даьлла, шайн луъург алийта цуьнга. Это, я аш и къамел юха оьцийта. Я теш бала бо. Сан юьртара бойур бу алий бала бе, шайна ахча лой бала бе, миллион доллар ло, шайн луъург де. Со дукха хьоьжур вац шуна, Салахь, ас бакъал боху. ХӀара хьан пидарш юй ахьа чу оьхучул кхаьрга, ас хабар хьоьга дӀатуху аьлла хьуна, нийсса ши дан хан ю хьуна, со видео шех волуш хьуна цхьа къиза. Шу шаьл молланаш телефонаш етташ, шу пидар муфтияти телефон етташ. Ас массо а Ӏуьрг телефон хьийзош, шайн декъа кхо оьхтур ю шу. И пидарас охьа а хаий, къамел дайтий, и чуьра интернет чуьра араяьккхал и пидар дукхачех. Нийсса ши де хан ю шуна, ас Делан дуьхьа ю шуна, бӀабу йогӀу муфтитар. На, хьаллато аса ши муфтиятенаш, ца латийш ма ца бовлий. Делан да, Вендет, ас Делан да, каракхача аллерги йохур ма ю, адаш вац, со микрофон адит. Уже йогуш, уже йогуш. Ӏайса, уже йогуш ю. Аса къамел дина, Ӏайса. Къамел да, чекхвалла, ши де делла хьуна, цул тӀаьхьа телефонаш дӀаетташ. Всё, и къамел, всё, и ши де чекхваьлчул тӀаьхьа. Хьоьжуш деза, хьо чохь хьоьжуш Ӏа дезар ду-кх шо. Ши таг, ах таг бан вац бари. ХӀокху чохь вист мел хуучуьнга ла а доьгӀуш, и дӀа а язъеш Ӏа дезар ду-кх шу ша долу кхахьпанаш. Шу ша деш. ХӀокху чуьра арадовла йиш йоцуш нах бу, йоккха таг ца го хьуна, тишшера почкаш дӀайоьлча, бӀаьрг кӀелонаш ваьккхи, дӀайижа йиш йоцуш, стегаз. До тӀехьа деш гойтуш видео лаьцна, компромат ма йицун, тӀехьа дойтуш ма вуй шу йоккха таг, вац шу пайхамар санна. Шу пайхамар ма хилий тӀехьа дойтуш. И видеош нахала йогӀур ю бохуш, болх бойтуш ма бу йоккханга, пидариг. Так что, короче, со гена а ца волуьйтуш, со шайн бале а ца воккхуш. И къамел дай, и пидар, короче, и чуьра араяккха интернет чуьра, я ас хӀора юрт моллиг телефон етта йолу шуна. Сайн юрт моллиг уггар хьалха тухур ю шуна ас. Хьо пидараз ю бохур ду шуна ас, пер уггар хьалха сайн юрт моллиг. Са шичи тунда ву шуна цу битти. Суна тӀохал дӀа ду шуна бале, аш нохчий гергарлонаш хедош, шу бале цхьа гергарлонаш дар бохуш бале, шу шуьга тӀе битта йоьлча со Ӏийр вац шуна, аш шайн дехьор хьийзор ду шу кхоха. Шуна хезарий? Со сайн юрт моллин тӀера дуьйна дӀаволало шуна. Ас Салахь боху, пидар связи яккха соьца эр ду цу юрт моллиг ца первый. И аш къамел дайтина йолу пидар ю шу молли бо, нохчий маттахь хьеха ма шаьлла. И пидариг, и ца юртара виъ теш хӀоттаве эр ду. Аш шуьца къамелан бух ца балабахь, ас кхидӀа шуьга телефон етта йолур ю. Шайна луъург де, шайна лаахь сан цӀернаш бойур бу, и нах бу, дӀа а биги, суна сан цӀерачаьрга алийти, и нахе хьаьнга алийти, и со сайн уллера зударшна тӀекхийдина аьлла, суна бале тоьшалла даладой шайн ден тӀен яхаш. И дала даллалц ас хӀора юртмоллига телефон етташ ву, кхо шайн дайгӀор хьийзор ду шуна. Иза муфтиятера цхьаъ телефон ца вевза номер тӀера хьаэца ца ваьхьаш, ас хьол тӀе гӀуьйтур ю шу. Ас баккъал бохуш ду шуна, со гена а ца воккхуш. И пидорас охьа а хаьий, цуьнга къамел юха эцийта, я тоьшалла нах балабе. Со аьлла шуна. Йо-йо ма баийта. Нийса шеда ду шуна. Европехь волуш ялийна ю шуна, со Европехь волуш елла ю шуна. Это и юьртнаха а, махканаха а. Со цӀахь а вац. Аша елла йолу зудчунна тӀе кхоьллина, Дала гечдойла цунна, пидораша хьайолу, пидораша. Нехан елла йолу зудчунна. Кхетий? Аша суна а цита кхоьллина боху ду, кхолла гӀерташ яра-кх шайн чекхдаьлла. Кхетий? Чтобы масса. Ла а дуа, Ӏуьрг дакъоле балет. Ӏийса, хьан десте ахь таӀийна бохуш, ас хӀокху Европе хиъна дийцича хӀун хетар дара? ХӀара Ӏийса шен десте таӀийна шуна. Кхетий? Эй, нохча тӀера хача йоккхий къамел дича, шайн дайгӀор шу кходалаш. Ас цӀа, Ӏийса, ас цӀа эр дац, абаде, ла а дуан нахрен. Ахьа хьайн десте таӀийна, Ӏийса вуш, хӀара Ӏийса шен десте таӀийна шуна бохуш, хьуна тӀехь доцург дийцича, хьан цӀахь нах хилахь бале, наха уьйтӀа хьуна тӀера хача йоккха пийдар. Просто сан цӀерачара цунна и тоххар яьккхина хир яра. Хьо шу пидораш бале, гӀазкхи нуьцкъана тӀехьалойчу хьан Ӏаш шуьга кӀегадойту хӀума, шайн дайгӀор шу кхо а яраш. Шу и гӀазкхи чу чохь бацахьара и дийца яхьар яцара. Кхетий, сан цӀерачаьргахь тахана нуьцкъ бац шу и дӀабаьш. Ну шу и бошаран бу маца баша. Шуьга бале наха шайна тӀехь доцург хуьлуьйтур дац, пидораша хьайолу, пидораша шайн пайхамар санна. Шу пайхамар боху пийдар лелла иштта нахана тӀехь доцург дуьйцуш. Шуна азаре вей бале, и къамел бух бало безар бу хьуна шу, шуна иштта дуьтуш дац шуна. Дела воккхалора, аша цунна бух бала баллалц аша, со шуна чӀогӀа бала вер ма ву. Салахь! Короче, хьан репутаци ас бале, колодец буда хьан чу йоллалц хьо Ӏаш яцахь, пийдар, и хьайн мол бо, и пийдар опущенный, эй, соьга хьайн репутаци бицца туь, иштта хаза яра хьайн, ниръяьлла лаьтташ йолу. Беллазарс опустить дина Ӏаш йолу пийдар. Соьга хьо, со Беллазаргахь болу нуьцкъ бац, ас иза Беллазарс динарг хирнех хетийтар ду хьуна. И хьайн пийдар опущенный, иза интернет чуьра араяьккхали, блядь. Ас ши де хан елла шуна, пидораш. Ас иза Къуръан чохь, хьадисашкахь мел долу бух балош, шархьаш далош, шу цхьаъ стаг яц шу пидораш, и дино бохург деш яц, ас, блядь, опущенный йо шух. Со хьоьжуш шу шуна тахана дуьйна дӀаду кхана лерди, цул тӀаьхьа долу ши де даьлча, ас шайн декъа вон ят йолор ю шу. Йоккха стаг, хьо чохь и ас тегаз, тӀехь дойтуш йолу. И къамел дӀакхачаде боху шуьга. Хетарий шу? Шу ладугӀуш-м иштта Ӏаш яра со, ас чӀогӀа аьлла шуна, Салахь, аша дӀа ца кхачадахь, Салахь йоху шуй йо опущенный, смотрящий ма вуй шу, шайла публичный долу ма яц шу, Аллахе. Короче, къамел хьуна дӀакхача дезаш ду. Сан, короче, шу лехий, шу, ну, аш дӀа ца кхача, да, тӀаккха шу лоьхур ю. Суна шу номерш карор ю. Шу шайолу, шу сайташ чу волавелла, аш шу полный опущенный ю, шун видеош йохуш. Дела воккхур вер ву со шуна чӀогӀа бале. Аш шуна и къамел, шу дахкаделла и цуьйли цӀоган кӀел дуллар ду-кх аш шуна. ТаьӀӀина, шайн Къуръан дий, тӀеяла тӀе Къуръан дуллуш. Коран, Камасутра и, аш шуна и дийр ду-кх шуна. Ас просто сай са хьал даллалц дац, ас опущенный йийр ю-кх шух. ХӀора юрт ма уггар хьалха сан юрт моллиг тор ду, телефон дӀа а тоьхна, таг а яц хьо, я боьрша а яц хьо, стега а зара. Это, ахьа хӀунда дойтуш ду хьан кхин тӀе, представь, деза, тунда а вара сан шичи, пидор. Это, хӀара до начальник полиции улле хиъна, Ӏаш йора бара, шайн кӀант ве боху, шайн пидорас ву, хӀун аьлла вуй шу, цхьа а ма, шаьш пидорш ма йош. ХӀинца суна цӀе тӀе кхуллучун Ӏад Ӏаш йора. Кху ца боху цхьаммо, собар де, бусалба дин аьлча, виъ тешал ведаш, мегаш дац. Хьо шуна цигахь шариӀат далахьара, шу и мол боху пидор яц, цунна охьа а йиллина, 100 гӀаж тоеш яра или 100 раз шед тоеш яра. ХӀунда аьлча цунна цу къамелан хӀотта теш вац цунна цу къамелан. Шу я те яц, я боьрша яц, шу нах яц. Ас и дин иза къоман дӀахоуьйтур ду-кх шу хӀора хлеборез тӀе а хӀиттош, шуьга телефонаш етташ. Это бусалба динехь иштта муха ду иштта. Это разный аьзнаш деш, да, со ваша иштта хӀума нисделлера иштта. Цхьаъ тоьшалла хӀотто бен вац хӀинца, иштта зуда гучуяьлла суна. Короче, шен дестеца лелаш цхьаъ гучуваьллера суна. Иштта цхьаъ со бен иштта теш вац хӀинца, со иштта ала меги со и хӀара. Бусалба динехь муха ас шу массо кепа Делан дуьхьа ю ас шу просто нири дарт дӀаеттитар. Это шайга отвечать дойтуш цу динца, и выкладывать ас шайн декъо оьхуьйтур ю шу. Это аят ду шу, шу пайхамар боху пидор яц, цо шен иштта долу бер дуй ша лелийна долу. Иза дӀа йогӀун караван тӀехь санна йохчу, хӀара старый шу пирдун кӀордаен цхьаьна буьйсех йогӀун. Это шу пайхамар боху стега азно аят даьккхина киснара хьал, цхьана баттахь йолаелла шнийр санна хӀун ала деза ца хууш. Кхо таггий цхьа зудий хилла и гинарг. Цхьа зуда тӀе ца тоьа аьлла, кхо киснара аят хьала даьккхина. ХӀунда аьлча зудчун тоьшалла ах адамийн тоьшалла бен лоруш доцу. Представь де, ах адам лоруш ду кхара зуда. Пидорш. Ӏеса, сан сообщение муфтига дӀа ца кхачахь, полный яьлла хьо. Хабар дӀатухьара, сан къамел вырезать дан дӀадахьийталахь цу мудаккига. Ас хьаллатина хьуна, Ӏийса, соьгахь нуьцкъ боху Аллахьигахь боцуш болу. Давай, давай, ши часани уже дов даккхар шу. Цо цец воккхур ву, ма. Сан шичига ас хӀума ца боху, цунна тӀе хӀоттахь мер ду ас, сан шичига хьайн кхоьхьа ма бай. Это хьайн кхоьхьа вал, и хьайн сунда вуй, и мол пидор. И тӀаккха мер, цо сайга ши дош алахь мер ду. Дерер ду-кх. ХӀокхунна сундац. Барди хьан цӀога, хӀокхунна сундац бале, суна тӀе бийттийла мегаш ду. Хетий? Сан шича вон ала дезаш дай со, хьан верза кхоьхьа ца бохуш бале, хьо сан шича бале, вен везий бохуш, йо кӀега Ӏуьрг дуьхьа дойга аьлла. Ас сан мер дарий, сайн сунда валахь, сан вари да валахь. Хетий, сан шичина тӀе харц дерг хуьлуш хилча. Дерер дара-кх, и хӀун кхоьхьа бу ахь бойга аьлла. ХӀара йоӀ а хьайн кхоьхьа йолла мегар ду хьуна эр дара-кх ас цуьнга, кхин таг йоцуш йолу. Йо кӀега Ӏуьрг дуьхьа дойга, Ӏийса, шичига дерер ду-кх, шичига эр ду, тхо цу шичи дега эр ду эша. Дерер ду-кх, ни хрена себе бале. Суна тӀе бийттийла мегаш, сан шичи цхьа хӀума, короче, галдер дара бохуш, со шича, со Ӏат, ни хрена, цунах вай кхин ца ловзу. Со ма вац, тхо шичи керти, тхо шичи сунтхой керт кхийдинарг, со вац. Это, сан шичи сунда боху пидорас ю, сан керт кхийдаш ерг. ТӀаккха суна и цунна тӀехӀоьттина волу сан шича вац, иза а тхоххал дӀа ву. Ас кхоьхьа ма бай эр ду-кх цу шичига, ала цо соьга ши дош, ша вахь. Ша вахь ала. Шен яхь яла, юьхь яла ала. ХӀокху суна бале, даа доцуш долу, цунна дестеца вижам бохуш, тӀе хӀума кхуллуш ду, сан шичи бале, сунда вара бохуш, хӀара кӀега Ӏуьрг ас Ӏад уьтур ю моьттуш ю шу. Нихуя, цунах вай кхин ца ловзу. Ас и шичин тӀера дӀалур ду-кх, и моллин тӀера санна. Хьо ю иза пидорас бохур ду-кх ас цо, ши дош тӀекӀал дина. Ала ша таг боьрша валахь. Алал, ас шичина, накъостна цхьанний сайн хӀума метта ца йитан, в отличие от вас, пидоров, Ӏийса. Кхетий, со волчун шича хилла, накъостан накъост хилла, кхетий. Вешин ваша хилла. Ас и юьртахь цхьана кӀега Ӏуьрг дай, меттиг ца йитан цхьанний. Я иза балхахь ца йитан шу пидоршан, ала хӀума дуьйшу цу балхахь, пидораш, блядь. Далахьара дуьйцур ма дарий шайн ден тӀен яхаш. Шу кхо Далла шайн ден Ӏур бохуш лелла-кх со цу балхахь. Секофан ши кхох шайн ден Ӏур гӀойла аьллий байн построение уьйтӀа ваьлла вац со. Секофан хӀу ю хаьа, Ӏийса? Мотт бетташ йолу пидор ю хьуна хӀора ротехь пхиъ-ялх юй хууш. Хьаьнга баха хаьара хьуна царна. Со Секофан ю бохахь ца алара хьуна, хӀунда аьлча кхо мийра беттар болу дера шена. Пидораш шаьш ма яра йолу. Шу кхо Далла шайн ден Ӏур боху ас. Салам алейкум, бусалба нахе, маршалла ду кхидӀа болчаьрга. Вендетта, боьха къамел ца деш, салам даьра. Ӏийса. Дела, Дела, Иван. Не, Иван, Иван, Дела, нис, и цӀи диканаг ю хьуна, Иван, Ихван, цхьаъ яра шу. Ас хӀинца жоп ло, кху чохь бусалба нах бац хьуна, даже Ӏийса яц хьуна бусалба. И салмаш эрна ца кхуьйсуш, нохчи боццу чу даьхча, иштта маршалла ду шуьга, Деле маршалла хила ала, Иван. Ихван ву, Иван ву. Цхьаъ вара ши, Иван. Ӏийсас хьайга аьлларг юха ала, цу микрофон тӀехула хӀун элира цо, со ца кхийтара. Боьха къамел ца деш, ала, ца тӀор. Ас суна ца, ас хӀинца хьалла тоху, хӀун бара цо? ХӀун элира, юха ала? Ӏийса, хӀун элира? Хьо ладоьгӀу, ас хӀун аьлла дийца ма делла суна вообще. Айман, суна даг. Ну, и бакъдерг дуьйцучу шу кхера ма лой, и страх яц, цо кхера ма, уже дагахь ца лаьтта шуна. Вендет, цхьа хӀума дан деза, ахь хӀун дан деза, ахь ваха а вахана, коьрта доьду, пхенаш дац царна проверка. До, мила ву, и цо сан коьрта КамАЗо троилан, иштта лам тӀе хьийза бара, Путине зударий Ӏалаш бе, я АллахӀ, бохуш. Мила вара и, ва? Чебурек вац шу? Хьасайн Джамбетов. Цо сан иштта коьрта КамАЗо троили каран. Я АллахӀ, Путине зударий Ӏалаш бе, бо, и де бара. Иван, хьо бусалба ву я нохчи ву хьо? Мила ву, тӀаьхьа гӀазкхи ву хьо? Иван, хези? Шу я? Аза молли чухтер ду, аса нежный ду. Мол болх бина вац? Вендетта, ас хьоьга цкъа гӀо дош ма ца аьлли, со мол вац, ма дийца хьаш доциг. ХӀокху доциг ма дийца. Всё, всё, аса ма ца боху, аса ма ца боху. Дуьхьа ма ца боху, аса ма ца боху. Марша вогӀу. Иван, цхьа а мол вац, уллехь телефон дӀакховдош, моллиг хеттарш деш, юха цо соьга хаттарш деш, вистхила иштта. Цхьа юьртахь ву йо цхьа, гӀалахь вала, маьждиг шора урамехь ма дара. Со гӀалахь ву, Ӏийсан дика бойзон, декъий лийчош берш а, болх деш а, цул дика хаьа цо, баьлла цо хьавалар ву. Ма хьокхо валинарг суна нанна хьежина, дӀавохург шен динехь ши чело мега аьлла, ас бух балича. Хьайн нанна хӀун яздина дойла баьхьа, дӀайохург и мол боху пидор. Тимур вуьйцу, Тимур аьлларг вуьйцу. А, Тимур бо, мол аьллинера. И мол ма вац, и. Хьокхо ву баьри, хӀинца ахь кхунах жоп сел собар де, Ӏийсас мол ю аьлла аьллинера. Суна нанна диттина дӀайохург и пидорас, ас шайн пайхамарс деши ваъ таӀийна аьлла шен бух балича. Аяташ царна. Не хьадисаш, аяташ царна шен деши ваъ таӀийна аьлла бух балича, суна нанна хьежина дӀайохург и пидорас. И нохчичун хӀума муха ду хаьий шуна? И до поры до времени Ӏад Ӏа нохчий. Са а детташ, Дела, короче. Ӏад и бацар те. Совцар бацар, кхетар бацар те. Аш и пӀелгаш, аш дегг дай царим, цхьа дела, короче. Цхьа дегг дукха, худи дукха. Нахана тӀе доцу хӀумаш дуьйцуш. Буя мел йолу цӀераш хохкушна. Шу бале, шу пидораш, шун шайн хӀу тарелла. Вай шайн ден дакъаш текхадарг, кхо бехча мера болуш, хачеш вохур ма ю шуна, хӀинца гӀазкхичаш ара ма бойла. Ю дера, ю дера, хӀо чохь меллиг фиксировать йина. Межидовари шелара пидораш. Шуьга ас официально дӀабоху, шу стегази аш Франция хьаяйтина йолу. Межидов Муслим. И цо Бамбо пидораси до Москва хиъна Ӏаш йолу КГБшник, проститутка дац, церан да боху, къахьп. Это нохчи пар маьрша болчен, йоьдда Казахстане дӀа а йоху, цига а Ӏийна. А нохчи маьршо дӀайохучен, Бамба уьш подвал чу нах бухкуш, катаяма нах бац, уьш лоьцу нах бухкуш Ӏаш бу шу нохчи цӀе бехъеш. Нохчи маьрша болчу йоьдда Казахстане дӀа а йоху, цига а Ӏийна юха хьаяьхкина. КГБшник пидори кӀант ю Бамба. Цуьнан царни канал чу хиъна Межидов Муслим боху проститутки, хӀора шайгара брод яц и гулъелла, церан зударий а хьа а баьхна, церан наной а хьа а баьхна, цара наложницаш дийр бу бохуш, къамелаш еш ю шу. ХӀета шу? Ху со мел дӀаяьлла хӀума волчу, са нена, са хилла хӀусамнена нах бац, цара шайна дуьтур ду моч шуна, шу юьтур, шаьш нах балахь-м дуьтур, ас-м дуьтур дац шуна, уьш литташна, со дийна а волуш. Ас шуна дан дезаш долу зе кхузахь а дина, дийр а ду кхин. Бамба, ас хьох опущенный йийр ю элира вега? А? Ас во веки веков опущенный йийр ю элира вега? Хилари хьо опущенный? Вер хилар до. ИбрахӀимас стенна ахь дина долу къамел дац? Цо полностью ИбрахӀимас дика вигар хьо цига, и бат чу тӀеош. Иза бидал дац, хьайн Ӏарбо бид буй хьо защищать вай. 6 шо долу йоӀан дийр а дара, йогӀуьйтур яра, шайн 6 шо йоӀан дойтур дара бах Бамбас. Пидор. ХӀета шу, иштта опущенный, хьо тӀехӀотта веанарг сан да валахь, иштта опущенный хила дӀагӀур ю-кх. Сан да вуй, иза хьенан да, хӀокхунна тӀехӀотта вогӀий? Те газа а хила, опущенный хила дӀагӀур ю-кх, хӀокху дин тӀехӀотта веанарг. Но шен нохчийн хӀуманна тӀехӀотта веанарг гӀур вац. И йоӀарш хӀуттур вац. ХӀета цуьнга ала хӀума хир дац хӀокху дуьнен тӀехь цхьана къоман. Муьлхачу динехь волчуьнга иштта мерти мара а тоьхна, хӀун боху бохуш къамел дан йиш йолуш ву нохчи. Динехь воцучуьнга. Ну, шу пидорастический дино хӀун боху? Шайн бакъдерг дац, шайн меркӀал тоьхча, и дийцина аьлла, аша галоккхуш бохур бу боху аша нохчий. Абада? А? А? Туьар ду аша байинарш, кхин ца бойуьйту вай. В любом случае, шуна цунах последствияш ца йиш-м ца бойу аша кхин. И дӀадаьлла шуна. Нохчий сакхташ хилчий хьулдеш дара-кх, сакхт далахь хьулдора-кх. Ца гина, ца гинарг волий дона, ца дийцинарг волий дона, даже и хӀума дац туса делчий. И ала ца бахьара-кх нах шайна, и хӀумаш дац аша нахана тӀекхуллуш долуш. Дела воккхо ца бахьара-кх нохчий, а цунна последствияш хӀу цӀий Ӏайнар долу дела. ЦӀий Ӏана мегаш и хӀума долу дела. ТӀера хача яккха еш, стаг полностью опущенный еш, къиза хӀума ма дуй. Валар волий ду, и дой, и дечул. Кхета, тӀера хача йоккхучул валар волий ма ду. И страшно хӀума долу дела, и шайн хиъчий, и дийца ца бахьара нохчий. Шу пидораш, шу мичара евлла, шу къотӀалйина пидораш бале, шу нохчий ю? А? Шу къотӀалйина хӀумаш нохчий ю ала бохуш, шаьш нохчий ю бохуш. Дела воккхалора яц, Дала мукъ лахь, вай йо дуьненна дӀахоуьйтур ма ду. Не то что нохчий къоман, гӀалгӀай къоман, хӀо дуьненна а оха шу нохчий йоций дӀагойтур ду-кх, шу нохчий цу хӀуманца бух балош, шу пидорастический динца бух ба, даже бусалба йоций а гойтур ду шу. Шу я динехь яц, я нохчаллехь яц, я адамаллехь яц. Шу опущенный пидораш ю-кх. И ю-кх шу название. Я цхьанне къомах яц шу. Без рода и племени, бесславные ублюдки. КъотӀалйина хӀумаш. Ислам ТВ чу хьан волу бах вега. Нашествие Будулакова, я не справляюсь, бах. А что, пила, бля, ма чӀогӀа клевать деш ду. Цигахь дӀадогӀу де. Иццал клев йолуш, атта хуьлуш дац. Хьан вогӀу со жихад. Ӏийса, сан хабар дӀатолахьане, декъаза вогӀу, дӀа ца кхачадахь къамел. Шайн цхьа молла опущенный яр гӀоле ду шуна соьга, аш шайла муфтият соьга опущенный ца йойтуш. И шайн цхьа молла опущенный, яй унитаз чу йогӀийти. Ӏийса, хабар дӀа ца тохахь, Дела воккхо, декъаза вогӀу хьо, хаьа хьуна цара хӀун до. Цара шишан тхийшор ву хьо ваъ воллуц. Короче, воьду со. Короче, шайн цхьа молла вуй, и опущенный вай интернет чуьра араваккха, или шу шайла муфтият опущенный еш гойту шуна. Время пошло. Дела, и оьзда мотт бийкина, ша чӀогӀа цӀена стаг хилар доказать дан деза кӀант. Дела, и бохург бехк боцучунах тера ду цуьнан. Ма оьзда къамел ди цо. Аш хьадаш хьан. Шех дуьсташ дези, шех дуьсташ. Клин клином вышибает, Ӏийса. Шай бакъ ца сен шу хьан. И очкиш раздувал ду. И дукха шарвелла. Дика хӀумаш дац и хӀумаш. Кепара екъош волу стаг дӀа ца вайар ду хӀунда доккхун знание. Полный навеки вечно заблокировать ву веш ву стаг. Шайниг дӀабай, хӀорш дӀабай хала дац хьуна. Шайн ХӀо тег бехк волла аьлла. И вистхуьлуш хазийта цуьнан ши дош ма аьллаш вар ду цуьнан бехк буй бегги. Вообще оьзда воцуш. Хьан бехк бан? ХӀу и бан? Хьан бехк бо? Кхоьруш дуй те меш ву? Хьан бехк бо, Ӏийса? Кхоьруш ду шу дуй ба? Дери хӀумаш ца еш, а микрофон дӀа. Дийцар цхьаъ бакъдолуш ду. Хастиг деш вуй? Хьан вистхила? Валлахи, биллахи, бакъдерг-м дац цо дуьйцург. Цо хӀун дуьйцу ма дац, ма боьха хӀума шийцар бен. Айчи, цо сураш дуьйцу цхьа хӀума, ког-корта бош хьала цхьа хӀума аьлла дац цо, знаю. Ба, ба, ас хьоьга бакъ дац аьлла. И хьадуш, и айчи бакъ дац аьлла. ЕгӀар деш, ву шуна ца хаьа, шу ду егӀар деш. Пошёл ты отсюда. Мича вац и бокъ, дийца? Шайн чӀен динан тӀекхотта нах яц кхуш. Оццул шаьш тешаш долу, дала кечдала, тхо а цу ялсамане дӀахьажа кечдолу хӀара нах ю бохуш, хӀара нах йоцурш тӀекхотта шайн динан цӀена ду ала, дуй баа цӀена ду алий. Дела шайн хьожо боьха АллахӀ царна дуй баа шайн дин цӀена ду алий. Оьзда ду алий. Алам ца олу. Нохчашка маршалла ду. Дела, ладугӀуш, ма эхь ду хӀара олий, ма эхь ца хето кхарна олий, ойла йо-кх. Но цецвала хӀума дац. Вайгара дӀайоккхуш нохчалла ю, лай амалш ю чутуьйсуш. Лай амалш йолу стаг маьрша вац. Нохчалла йитина гӀиллакх-гӀуллакх дац цунна. Цаьргара хӀуъа дан цецвала. Хьале, кхарна эхь хета а хетий те олий, дац. Ва аяташ ду, хьадисаш ду. Цхьа чу веача, мичахь ду дац а дешча, фальшивый дуй, поддельный дуй, недостоверный дуй. Юха цунна гӀуллакх ца хилча, тӀаьххьара юха хьо мича вуй, кхеро гӀерташ, мийра беттар бу, цхьа мел йолу агӀор иштта цӀога сетта ду кхара. Нохчий ду бохуш дера дац, нохчий, и нохчий ца оьшу вайна. Дера ца оьшу, Ӏаьрбийн коч а йоьхна, хӀоккхул маж яьхна, или юкъа йолу мизий дуьлдилла лелаш, тӀехь турсий йоцуш, арабский тапочкаш йоьхна, и нохчий ца оьшу. ДӀахьаьжча уллехь, эца Афганистанехь санна, цхьа 9-10 шо кхаьчча зуда я дӀа а хӀоьттина дац, эца тӀе доьлхуш ма ду вай. И хӀумаш бац нохчий. Эца гӀазкхий, эцеран план хӀара нохчалла дӀайоккхуш лайш бина. И лайш хилча вай и Кадыровер даиман Ӏедалехь Ӏийр бу-кх. ХӀунда аьлча лайна и мигар ву, и цӀа а дӀа а вер вац эца Путинца аьлларца. И Путин шена мел лаьтта, и латтор ву цо. Путин дӀаваьлча кхечо кхиниг хӀоттор ву. А вайгара лайалла дӀаер яц. Шен луург цара хӀоттор, но лайш, лай вайгара дӀаер яц. Кхетий шу? Аса бахьана нохчалла дӀайоккхуш вай, лайш деш ду-кх вай. Ах, цхьа нохчий къонах шен къамел дан волавелча, хаьа цунна. Цхьа чохь и къамелаш еш. Шайна эхь ца хетара, нахана гуш хезаш ма ду. ХӀара цхьа жима шаршахь дуй, и цӀера нах маьрша болчу, уьш цхьаннех кхоьрур бац тахана эца Кадыров Ӏедало охьатаӀийна, эца гӀазкхи Ӏедало охьатаӀийна. Мала цхьа 100 000 эца гӀазкхи эскар ду, эца юккъехь 60% суьйлийн салтий бу. Цунах питана хир ду, еш йолу квартираш. Царна еш ю, ахча деллачунна. Тахана военный болчеран ахча а ду, отслужить дича 10 шо даьлча квартира йоху, царна ахча ло. ГӀийла нохчичунна еш яц. ХӀокхеран, палестинчашна а елла чохь а меттиг. Нохчаш ца луш дуй. Цхьа кийрах цхьа жиммал муха нохчалла хила ца еза, цхьа жиммал бан иза. Яхь, юьхь хила ца еза. И лай амалш ю, и полный лай амалш ю-кх шуьгахь. Яхь, яхь, яхь. Юха цхьа нохчичо нохчийна дийца волавелча, цуьнца къийса хуьлу. Делахь, суна-м эхь хетар дара. Хила цхьа аша нохчий юкъехь къонах, Ӏале, лай бохуш, воккхавеш Ӏийна суна. Шу шиъ ах вуй, вай шиъ ах хилчи, шиъ ах и къонах ву-кх, шиъ ах бен вацчехь араваьлла и шиъ. А шу муьлхачу агӀор, ницкъ болчу агӀор ду-кх шу. Тхайна кхин китайчу баха дехьадойр ма ду шу. Эца китайчу дохка а делла, нохчий хьийзор бу-кх уьш царна хьалха. Юха япончу баха. Япончу хьалхара нохчий хьийзор бу аша. Дера ву-кх и шиъ ах хьийзор, шиъ ах вац аша, халкъ ду хьийзош. ВатӀай. Эзаршкахь нохчий кӀентий, зудабераш дайина-кх аша. 20 000 чу а ваьлла, и нохча мотт бетташ дӀакхехьийтина бан. Шайн доьзалх а баьхна, цара ца дина долу хӀумаш тӀе а лоьцу статьяш ю до, цхьана статьяца цхьа ношение оружия цхьа хӀоккхул бен шо ца хуьлу. Юха цунна кхин статьяш, хӀара еш тӀе а етташ, 20 лет пожизненно, 20 лет 15 ялийча, аша кӀезиг цхьа а вохуьйтина а вац. Аша цхьана статьяца вахана стагана 5-6 шо даьлча ара ма волий. А цкъа обжалование, УДО хила йиш йоцуш, ну, по УДО аравала йиш йоцуш, аша и цхьа мел йолу агӀор составить дина, до Янгулбаев да ву иштта. И судьяш бу, и хьежийна ма бу дуккха. Янгулбаевс хьежийнарш муьлш бу, гӀазкхий бу. Бац дера. Юха цхьа нохчий къоман бала болуш берш хуьлу-кх уьш. Цхьа раз олий, цхьана дийнах ара лелха, всё олий, дац. Цхьана дийнах Кутаев хьаводу, цхьана дийнах Тузик хьаводу, цхьана дийнах кхиниг хьаводу, раз олий, хьабовду. Сразу уже досье хуьлу, сразу жӀов тухуш хуьлу, кхаьна ламана покушение еш хуьлу. Резко, да, цхьа хӀума жимма кего доладелча, цхьа хӀума хуьлу кхаьна, обязательно, массарна а дуй. Дика ду-кх, шу дага, шу лай амалш ца хилар дуй, воккхавеш ву-кх. Шоьга йолу лай амалш юй ца хилар воккхавеш ву-кх. Кхин хӀума а оьшуш дац, цхьа а бахам ца оьшу, соьма хӀума хьоьхкийла, цхьа а хӀума ца оьшу. Бепиг дууш ваха мегар ду-кх, кхин хӀума а доцуш. Дера ду-кх. Зато хьайн лай амалш йоций. Хьайн дагахь дерг ала йиш йолуш хир вай хьо, кхин хӀума дац. Хьеставала везар ваций хьо цхьанне а. Шу хьесталуш болу нахана шайн ца хьесталуш верг вовза ма вовзара царна. Хьо хьесталуш воцург хьо вовзаш ву-кх царна. Хьан характер веза царна, шайн хьесталуш еш хьо хьесталуш вац, гу-кх царна. Хьан дан хӀума дац, но хьестам ца ло хьан. Хьо гуш ву-кх царна. Аса дийр дац олий, хьуна цхьа, дӀавер ву аса, Дела, дӀаваккхийша аьлча, аьлча шайна. ДӀаваккха, дӀаваккха цара балхара, ца ваккха, ца ваккха, но хьо кхидӀа трогать ца во цара. Суна хӀара ца оьшу элина, шайна лаахь дӀаваккхар, но хьо дӀаваьккхича ма талур дац, кхин хӀума дац, Ӏад дуьту цара. Ну, хьайн кхидӀа хьан паргӀат лела-кх. Хьан дагахь дерг хаьа хьуна цара. Ну, хьо цхьа гена ваьлла, чуьра ваьлла, хьо, конечно, ара а ваьлла. Маьждиг хьала а вахча, хьан мел йолуш боьха хӀумаш ю хӀара, Кадыров ваьрий, Межиев ваьр баьхча, конечно, хьо дӀахьур ву. И баха гӀуллакх ма дац и, хьо эца маьждиг чу хьала аьлла ма доцучул. Хьо до Мирзавкин, хьо харц дуьйцу, цунна динарг ма гой, цхьаммо зачем дайта? Хьо гезаршка. Ас бахьара цхьа жимма шерши. Бакъдерг ала хӀинца тахана хьатоьхна соьца цхьамма. Иштта и алахь цаьрга аьлла, дац, оха цӀахь кӀентий бу хьуна иштта до. Маршалла дала ца баьхьаш берш бара аьллера эцу чохь аьлла, хӀа, цаьрга иштта ца барон бах ас. Вай цӀахь ала йиш яц, маршалла дала йиш яц бохуш бара уьш эцу чохь верг аьлла. Ну, цо пхьармат дуьйцуш иштта и бара, пхьармаца и аьллера иштта. Ну, дац, дац, пхьармаца аьлларг. ЦӀахь маршалла дала йиш йолуш дац. Адам охьатаӀийна ду бара цо аьлла. Кхетта ша аьлла. Шиъ ву уьш вистхуьлуш къамел деш. Шаьш маршалла луш ду хьуна бах цара. Уьш нах дала ца баьхка маршалла. ХӀунда аьлча хьан маршалла делча, хӀара нохчаллий тӀехь ву-кх аьлла. Хала хир ду-кх цу новкъарлончийра ю-кх цу. Цунна таӀзар дийр ду-кх. Маршалла дала йиш йолуш вац Нохчийчохь. Представьте. Шен маттахь ду уьш, я сан нохчичунга шен маттах. Нохчий приветствие йиш йолуш вац. Хьадаьхкина-кх вайгара. Но хӀара цхьа первый тӀом дӀабаьлча ара йолу гезарий, хӀинца хӀара гезарий ю цхьа нохчий къам даха ца дуьтуш. ХӀокхеран шерш ма шерш йина, всё, дӀаделира кхениг. ХӀинца вайна дика хуур ду, цхьаьнгге вай эгӀалур дац хӀинца. Хьалха эгӀийра, АллахӀ бохуш эгӀийра, кхиниг бохуш эгӀийра, хӀинца эгӀалур дац. Цхьа а нийсога а эгӀалур дац, Сулеймановга, Закаев, Кадыров ваьр уже балийра, массаьрга гуш ю. ЦӀахь хала са детташ бу-кх нах. Вообще, со цӀахь волуш дагадогӀу. Хала са детташ. Ну, характер слабый ю-кх нехан. Пайда боцуш бу дуккха нах. Характер слабый. Ас бах, ас лаьтташ ца догӀу ладугӀуш, юьртара суна кӀел хаийнарг чохь ладогӀа. Иштта перекрёсткаш эцӀа агӀор цхьа нохчий кхетам болуш, мила ваьш стаг ца карора. Вукху агӀор дӀахьажо и тӀена. Минута яра цхьа нохчий кхетам болуш. Цхьа иштта. И цу ма тӀехь бац нах. ДӀаяьккхина вайгара хӀара нохчалла. Ну, кӀезиг бу кӀентий, кӀезиг бу. Эца къонах юкъ, эца къоман юкъехь 5 процент болуш доккха хӀума долуш хӀума ду хӀара. Бу вайн. Вайна-м уьш дуккха а хилла ара. Но эца кӀентий кара хӀумма а дац. Са детташ Ӏа безаш бу. Вай шен кӀант чуьра дӀавигаш дан хӀума а доцуш Ӏаш бу-кх нах. ДӀа а вуьгуш, гагуш, дӀа а вуьгуш, я дан хӀума доцуш Ӏаш. Хьийза а веш. Зудбераш дӀадигча хьийзош, я шайн зудберан сий дайча, эца Ӏедалехь болу дан хӀума доцуш, хӀунда аьлча царна а дан хӀума дац, тӀаккха нахала дойр ду-кх шаьш. ТӀаккха цхьаболу нах тӀаьхьадеттина бен кхин пайденна а бац. Хийла шайн эца тӀегӀиртина хӀума дина. Са детташ Ӏаш бу-кх нах. А хьоьга, соьга яра Ахмат сийла аьлла, дера эр ду, Ахмат псина, псина эр ду-кх, псина. Нохчий байина боьха хӀума ю-кх. Цуьнан да хӀара, цуьнан гонахьа еш. Дера ю-кх, но ас малар и юха-юха эр ду ас, эц. Хосуьйрат Ойлистехь мел дукха дӀабоьхкина бу хаьий хьуна аьлча, боьхкина дера, нохчий бераш дӀа а дуьгуш, байина уьш цигахь. Нохчаллий даьккхича шу, нохчий байинарш хуьлу, бусулба дине даьккхича шу, маьждигаш деш шу, дин даржош дика нах хуьлу шу. Нохчаллий даьккхича шу, и номер чекх ца йолу, хӀунда аьлча и нохчалла вахтеӀош ду, нохчий бозуш дӀабиггаш. А вукхара, хӀара Баговдинарий, хӀара Хаттабарий, Яндарбиеварий, важа. ХӀара хӀума шу хӀокхара тоьхна и молодёжь радикализировать дина, кӀелкхоьссий вай къам. Иза гӀашкаш луург дина. ХӀокхара иштта дара, шайн цхьа декъа а дец, дугинца малар къам декъа а де, шайн луург деш ду-кх вай къоман тӀехь. Ма дайтий вай, и гӀашкашка, Ӏарбашка, ма леладайтий вай, кукалш ма хилий вай. Шайн луъучу кепара дуй, вай цхьа нохчий хилий вай? Вай нохчий хилча, Саситдинский вайн хьехам бойла хир дац, Костекский, Фуледжи, Бухари вайн хӀума воцург хир ву. Дера хир ву-кх. Чумаков хир вац гӀалгӀаш, хӀума а, шайн гӀалгӀай, шайн гӀиллакхаш тӀебирзича. ТӀаккха нохчий шен хаза оьзда халхавала ваьлла, тахана санна цхьа сетта а сетташ халхабуьйлур бац. Эшар оьзда эшар хир ю, хӀунда аьлча, ма лакхал и пайда боцуш эшар ма лекхал. Дустум бохуш эшар ма лекхал эр ду, я кхиниг эр ду. Оьзда эшар лакхар, вай оьзда эшарш бан ю. Дай мохк ю. Сий долу муха дарий? Дукха эшарш ю-кх вай. Зама ю, дукха хаза эшарш, мел хаза эшарш ю вай. Уьш лоькхур ю вай. ХӀара цхьа хӀара боршо цумаш ю до, цхьа Кадыровера обслуживать деш. Царна хьалха цхьа зудбераш сетта а сетташ, царна эшарш лоькхуш, шайн цхьа зудбераш кечдина Ӏаш бу-кх уьш, цаьрца сакъоьруш. Царна цхьа оккхул цхьа эскорт ю-кх царна. Эшарш лоькхуш, зудбераш дуй. Церан са мукъа а доккхуш. Царна машенаш елла, миччахьа хьайоьлла аьлла, хахкел хьаяйта. Джипаш елла царна. Шайн тӀе иза кӀентий болуш, хӀума а долуш. И нехан зудбераш дац. ЭгӀа а дина, кхера а дина. Нохчий ду, дера дац. И нах обслуживать бина дойр дуй вай, и элита юй? Церан массерий бераш ду, и бераш дӀанисделла ду. Вай законно Ӏаш бу-кх, шайна луург леладо цара. Иштта леладойр ду, нохчалла хир ю вай цара шайна луург лелош, иштта вай вахьа а таьӀна, голаш тӀехь лела а лела, букъ сеттина, и нохчий хуьлий, нохчалла хуьлий, вайн иштта хилли вайн юкъе хьал хӀумаш. Дера ца хилла-кх. Ветеран мелха мотт буьйцур бу умматахь болчаьрга, оцу умматера мотт бийца вайн хаьара. Маттахь буьйцур бара вай, и перевод деш, шайга оцу уммате мотт бийцчи, иштта дӀакхеташ ца хилча. Ца иштта ца байча боли, оцу лаьмнаш юккъехула шаьш джихӀадахь ду, Аллаху акбар бохуш, бевддалаш лелача, хӀун дийр ду аьлла хета хьуна царна, ветеран? Ахьа хӀун дийр дара царна? Кара герз эцна ша джихӀадахь ву, Аллаху акбар бохуш, лаьмнашкахула ваьлла лелаш волчу стагана ахьа хӀун дийр дара? Булат, уггар хаза дерг хӀун ду хаьий, марша вой. И бераш гича, цхьа книжкаш еш нах, гӀазкхийн мотт хууш нах, Россияла цхьа хӀума хууш нах бацара, уьш политика хууш, цхьа хӀума хууш. Просто уьш хьайна гича бахий иза. Ба ма ба. И бераш эгӀа а дина, и пекъарш дац, и бераш эгӀийна. Уьш эгӀо мел аьтту. Ах, тӀом дӀабаьлла, ба болх бац, цхьа хӀума а дац. Ах, чу дуткъахь царна ю. И бераш эгӀа а дина, уьш хӀунда эгӀо? Цхьана хӀуманна тӀедалош. Кечбойша идеологи обработать вай. Юха Дагестан чу кхисса кечбина ма бу уьш, а суьйли, гӀазкхаш суьйли спецслужб, суьйлаш ца болх беш бу спецслужб. Карабахи, Чаманбахи аша хӀара дийр ду. Хачи, хӀун яри, хьаена хилларг. Цхьа едда хьаерх вай чу ена. Баудинов. Аха, и суьйли махкара едда, и цхьа ши ваша варх церан, и цхьа куьйтиллан юха едда нохчийчу хьаерх и Мартан тӀе. До мэри хьаяьккхина цаьрга, чу хьажийра кхунда, чу яй, тумма дезий церан. Хадар те цунна хьала, Хачилаев вара, мила вара. Цхьа. И геза мел йолу агӀор шен пац дой, хьаяьлла юккъ. Чу хьайоккху. 30-й мел чӀогӀа кечдо. До, Хачилаевга мэри хьайоккхуьйту. Цхьа кеп ма яй нохчий эгӀо безаш. Ах, цигара бовда а боди, нохчийчу хьабохурш, нохчийчу вахь шайн кӀуржа адамаш и дош суьйжа Ӏорла шайн, суьйли шайн болх беш ма бай тӀе та. Ах, кхара нохчий ю царна йохкийла. Юха Хачи дӀахоьцу суьйли. Чу. ХӀинца тхуна хьан дуьйла гӀо ду аьлла нохчий кӀел кхуьйсу, представьте, эццал вай эгӀадайта. Ну, эццал Ӏовдал хилар. Хьалхавелларш гуш ю-кх вайн, Удугов ваьр ю-кх. ХӀара Темишев ваьр, Исламов ваьр. ХӀара вуй ваьр вукхахь йолу, Сулейманов ваьр. ХӀара тхан юьртара бераш хьан дуьйла аьлла дац. Шен нохчийчу шен луъург дора ша боху, шен луъу керта хьа а яккхара, схьа а яккхара. ХӀокху наха дина ма ду хӀара вай тешнабехк. А вуьш шайн гӀазкхаша законна болх беш бу цхьаберш, 20 тысяч человек вара бах гӀазкхаша шайн Ӏедал. Госдумехь дуьйцуш ду-кх Степашин, 20 человек шайн правительство уже кхоьллина яра. Ахча мича до? Царна дӀадоьдуш дара, хӀоккхул ахча диъ, эццал дӀадоьдуш дара бах. Нохчий къахьоьгуш. Эца гӀазкхаша луург, эца Ӏаьрбаша луург деш. Тахана хӀара йохкуш ю кхара геза нохчий ю бохуш. Дера яц шуна нохчий. Ледара нохчий ду-кх. Ледара нохчий. И Дудас 30% просто олуш ма ца хила. 30%. Паспортш, кхаа кепара паспортш Дудас просто дийцина. Цунна гуш хила хӀара нах. ХӀунда аьлча цунна Кремлехь бара цунна информаци луш нах. Цунна хаьара Кремлехь дерг бара-кх цунна, эца цигара Ӏедалехь хӀума кхачийта вара-кх, бара бах. Он всё это знал. А кхара нохчий гора цунна, дан хӀума дацара, къоман дан хӀума ма дац, так и цхьавена, кхоьллина пачхьалкх яц, хӀума дац. ХӀара нах гора цунна, холчу хӀуттабара. ХӀунда аьлча цхьана дарже таг хӀотто бах, цхьа боьха, цунна тӀехь хӀоьттина цхьа жоьлгаш хуьлу бах. ХӀотто, дӀахӀоттича гучо, холчу хӀуттабара. 30% цо просто ца аьлла. Кхаа кепара паспорташ просто ца аьлла. И сийлахь долу паспорт именно нохчи ву бохучунна догӀу. ГӀазкхаша вахкавеллачарна Ӏарби махка едда далелаш, Ӏарби коч йохка йолчунна нохчи паспорт ца догӀу. Цунах нохчи гӀиллакх дац, цу ма дац, цунна хӀун луш ду нохчи паспорт? Цо ша дуьхьара бусулба ву бах. Я ничего не признаю, ничего чеченского, это бред какой бохучунна ахь нохчи паспорт муха лур ду? Цунна доккха кхоалгӀа категори паспорт лур ду-кх ахь, цунна муха лу ахь нохчи паспорт, сийлахь дерг? Цо ша ма бах шен нохчалла еза а ца еза. Вукхо кафиралла ю бах, вукхо муна эцарна нохчи паспорт муха лур ду? Царна вот и до третьей категории догӀу царна. ХӀара хӀумаш гучуйойла. Кхана ахь нохчалла дийцича дезар дац, кхаьгахь дац. Дийцур ду-кх вай хӀара, Дала мукъ лахь. Дера дуьйцур ду-кх. Вайгахь лай амалш яц. Цхьанне вахтеха везаш вац-кх со. Тем более Ӏарби махка вирзина тӀулгана вахтеха везаш вац, со-м вац. Со хӀунда теӀаш ву тӀулгана Ӏарби махка бо? Ас хӀунда Ӏамо, суна хӀунда ду Ӏарби къам чӀогӀа? Ас хӀунда Ӏамо, ас сайн луъург Ӏамор мотт. Сан бакъо ю сайн безарг, сайна хазахетарг. Амма Ӏарби мотт суна тӀебиллина бац, Ӏарби махка цига ваха тӀедиллина дац, сайн кара сом деъча. Дера дац-кх. Меженна тӀехь а хӀоьттина вал, суна тӀехь дац, со маьрша ву, ца кхета. Ну, суна сайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш довза-м деза, уьш лело деза-кх ас. Мелло нохчичо лело деза ша нохчи волу. Лела ца дахь, нохчи вац, ледара нохчи ву. Ца оьшу вайн хӀара Ӏарби, хӀара верблюдаш юй, малар базарахь верблюд жижиг дохуш, кхин жижиг эца мегаш дац. И бакъо дӀайоккхуш базарахь жижиг эца доккхун дац. Базарахь эмкал жижиг духкуш долуш, кхин жижиг эца йиш йолуш яц. И хӀумаш юьйцуш муьлш ю хьовсийша. Ой, сайн луъу жижиг оьцура сайн къахьегна волу, сайн, я доьзало дуург. Оцу цхьамма эмкал ялош, цхьа газа еанера аьлла, и эмкал вай махкара жижиг ма дац, вай махка эмкалш ма ца хила. Шен махка цхьа нохчичо жижиг даьхни кхаьбна, жижиг духкуш, оцу цуьнгара оьцур ду-кх, цхьа газа эмкал ялош, ша деза ду шуна, Ӏарби коч йохка, и коьрта тюрбан тиллина, цхьа газа яц цуьнгара оьцуш. Хьайн луъучуьнгара жижиг эца йиш яц цхьа? Ай, бакъо дӀайоккхуш ю, хьала цхьа хьехамаш беш цхьа, на, дац. Эмкал жижиг деза дуй, пайхамар хӀара аьллий, важа аьллий. Делан неӀалт хиларш ву эцу пайхамарна, эцу педофилна дуй.